Non riesco a prendervi tutte Ah no, ok Non è male Non è male Destra Giro alto Non ho sbagliato io, porca mano Guarda, guarda, guarda Giro Quattro Poi giro Giro eh E destra, prima Ma secondo voi noi impariamo tutta questa cosa, voi siete sguori di testa Sì Dai, indiettemi con te Fai Andiamo Fai Ce l'ho a me dove la plago, che male Ah no, hai nonna Ah sì Vabbè, fai niente, stop Ok